Rozgrywam Euro 2024, ale bez największych gwiazd. I z takim założeniem przenosimy się do meczu otwarcia Niemcy kontra Szkocja. I ze składu Niemców usuwamy Ter Stegena, Toniego Kroosa oraz Kimmisia. Ale czemu akurat tych trzech piłkarzy? Już tłumaczę. Jak dobrze wiemy, na turnieju mamy 24 reprezentacje i postanowiłem podzielić je na 3 grupy. W pierwszej kategorii będziemy usuwać po 3 zawodników z największym overallem spośród 8 zespołów, którym to sztuczna inteligencja dawała najwięcej szans na wygranie turnieju. A mamy tutaj reprezentacje Anglii, Francji, Niemiec, Hiszpanii, Portugalii, Holandii, Włoch oraz Belgii. Także z tych drużyn usuniemy po 3 najlepszych piłkarzy. A w drugiej kategorii, gdzie usuniemy po 2 najwyżej ocenionych zawodników, znajduje się reprezentacja Danii, Chorwacji, Turcji, Austrii, Szwajcarii, Serbii, Szkocji oraz Ukrainy. Zobaczymy w ogóle, czy ta proporcja usuwania piłkarzy wpłynie na mecze i czy szanse nieco gorszych zespołów się wyrównają. Bardzo mnie to ciekawi. Ale zanim przejdziemy do symulacji meczów, zerknijmy na reprezentacji, którym usuniemy jednego piłkarza. Oprócz naszej reprezentacji Polski, gdzie usuniemy Lewandowskiego, mamy również Węgry, Czechy, Rumunię, Słowenię, Słowację, Albanię oraz Gruzję. I kraje te według sztucznej inteligencji miały najmniejsze szanse na wygranie Euro. Także zobaczymy, czy osłabienie lepszych drużyn zwiększy im szansę na dalekie zajście w turnieju. Wracamy więc do meczu otwarcia i pozostaje nam jeszcze usunąć 2 zawodników ze składu Szkotów. I usuwamy Robertsona z overallem 86, a drugim zawodnikiem mógłby to być McGinn, który jest oceniony na 80, ale Tierney ma też taki sam overall i to jego usuwamy ze składu. Przechodzimy więc do symulacji tego meczu i już na samym początku turnieju mamy małą niespodziankę, bo reprezentacja Niemiec remisuje swój pierwszy mecz 1-1 ze Szkocją. Zostajemy dalej w grupie A i czeka nas starcie Węgrów ze Szwajcarami. Z reprezentacji Węgier usuwamy jednego zawodnika, jest to Orban. A Szwajcarów usuwamy aż 2 i akurat tak się złożyło, że Sommer oraz Kobel są najwyżej ocenieni w całym zespole. Także na bramce lądujemy Wogo. I symulujemy to spotkanie i po raz kolejny mamy remis, tym razem 2-2. Stop, małe przypomnienie. W ostatnim czasie uruchomiłem wspieranie kanału, a to są ostatni wspierający, którym bardzo dziękuję. A jeżeli ktoś z was chciałby dostać podziękowania na odcinku, to wiecie co robić. Pozostajemy dalej w grupie A i symulujemy kolejne mecze. Tym razem Niemcy bez Ter Stegena, Toniego Kroosa oraz Kimmisia mierzą się z Węgrami. I ten mecz wygrywają 3-2. A reprezentacja Szkocji gra ze Szwajcarią i tutaj znowu pada remis. I po 2 kolejkach Niemcy zajmują pierwsze miejsce z 4 punktami na koncie. Ale jak widać, inne kraje również mogą powalczyć jeszcze o awans. Także przejdźmy do kolejnego spotkania. I Szwajcaria gra z Niemcami o pierwsze miejsce w grupie. Także zobaczmy, jak to się skończy. I Niemcy wygrywają 1-0 za sprawą gola w 3 minucie Wirtza. Tym samym gospodarze tego turnieju zapewniają sobie wyjście z grupy z pierwszego miejsca. Ale kto wyjdzie jako drugi, od tego będzie zależało spotkanie Szkocji z Węgrami. I Węgrzy wygrywają 4-2 i to oni awansują z drugiego miejsca. A Szwajcaria i Szkocja najprawdopodobniej żegnają się z turniejem. Chociaż Szwajcarzy mogą awansować jeszcze z 3 miejsca, ale czy 2 punkty im wystarczą? Tego nie wiem. Pora przejść do grupy B, przez wiele osób nazywaną grupą śmierci. Hiszpania, Chorwacja, Włochy, Albania to reprezentacje grające w tej grupie. I zaczniemy od meczów Hiszpanów z Chorwatami. Przenieśmy się do edycji składów. Z reprezentacji Hiszpanii usuwamy 3 zawodników, a są to Rodri, Girmaldo oraz Pedri. Ich nie zobaczymy w ani jednym spotkaniu. A z Chorwacji usuwamy 2 najwyżej ocenionych piłkarzy. Jest to oczywiście Luka Modric, oceniony na 86 overalla, a drugi to Brozovic z oceną 83. Zobaczmy na wynik pierwszego pojedynku i mamy remis Hiszpanów z Chorwatami po 1. I lecimy dalej, a przed nami mecz Włochy-Albania. Z drużyny Włoch wylatuje Donnarumma, Bastoni oraz Barella. A z Albanii ze składem żegna się tylko jeden piłkarz. I jest to środkowy obrońca z natą 78, Dim City. Symulujemy ten mecz i Włochy wygrywają pewnie, bo aż 5-0, także dobry start. A Albania po bolesnej porażce gra z Chorwatami i wygrywają to spotkanie 2-1. Także sytuacja Chorwacji w grupie jest nie za ciekawa. Ale zanim zerkniemy na tabelę, to Hiszpanie mierzą się z Włochami i to Hiszpania wychodzi zwycięsko z tego pojedynku. A tabela przed ostatnią kolejką wygląda tak, że w sumie to dalej nie wiemy, kto awansuje.
Zatem symulujemy mecz Albanii z Hiszpanią i mamy remis 2-2. Także Hiszpania już na 100% wyjdzie z grupy, ale nie wiadomo jeszcze z jakiego miejsca. Jeżeli Włochy pokonają Chorwację, to oni zajmą pierwsze miejsce w grupie. A spotkanie Włochów kończy się remisem 2-2. I po tabeli jasno widać, że Hiszpania oraz Włochy awansują dalej. A Albania jest bardzo bliska awansu z trzeciego miejsca, bo mają aż 4 punkty. Rozgrywki w grupie C zaczniemy od meczu Słowenii z Danią, ale pierwsze usuwamy poza skład Jana Oblaka jako najlepszego zawodnika swojej drużyny, a z Danii wylatuje aż 2 piłkarzy, jest to Christensen oraz Kier. Przechodzimy do symulacji. Słowenia wygrywa bardzo pewnie 3-0 swój pierwszy mecz, a w drugim spotkaniu w tej grupie Serbowie grają z Anglikami i z drużyny serbskiej wywalamy 2 zawodników. Pierwszy jest to Savić z oceną 86 overalla, a drugi jest to Kostić i za jego miejsce do składu wlatuje Mladenovic. Bo jeszcze wam nie mówiłem, ale jeżeli usuwam zawodnika, to zamieniam go pierwszym proponowanym piłkarzem przez komputer. Zobaczmy teraz, jak będzie wyglądał skład Anglików bez trójki najwyżej ocenionych graczy. I ze składu usuwamy Harry'ego Kane'a, Bellingama oraz Rice'a. I overallowo zespół angielski traci dużo, ale czy wpłynie to na mecz? Ciężko to stwierdzić, bo Anglicy wygrywają z Serbami 2-1. Przed kolejnym spotkaniem Serbów zauważyłem mały błąd, bo zamiast Kosticia powinienem usunąć Vlahovicia. Także robimy małą poprawkę i przenosimy się do meczu ze Słowenią. I tym razem Serbia wygrywa 2-1 po golu właśnie Kosticia oraz Tadicia. W składzie Anglii również popełniłem błąd, bo Foden jest oceniony na 88 overalla, także Rice'a przewracamy do składu, a Fodenowi mówimy nara. I symulujemy mecz Danii z Anglią, który kończy się remisem 1-1. Grupa C po 2 kolejkach wygląda w ten sposób. Anglicy jak na razie na pierwszym miejscu, ale Słowenia, Serbia i Dania nie są jeszcze na straconej pozycji. Także zobaczmy na wynik meczu Anglia-Słowenia, czy cokolwiek zmieni w tej grupie. I Anglicy wygrywają 2-0, zapewniając tym samym sobie pierwsze miejsce w tabeli. A sytuacja Słowenii wygląda tak, że bez znaczenia od wyniku meczu Serbia-Dania, to oni zajmą trzecie miejsce w grupie. Także zobaczmy na wynik ostatniego spotkania i Dania remisuje 1-1 z Serbią. A to oznacza, że Serbia wywalczyła awans z drugiego miejsca. Przyszła pora na grupę Polaków i mecze reprezentacji Polski z Holandią. Ale zanim to usuwamy ze składu naszą największą gwiazdę, Roberta Lewandowskiego. A z ekipy naszych rywali usuwamy aż 3 piłkarzy. Jest to Van Dijk, De Ligt oraz Frimpong. Przejdźmy więc do symulacji meczu z Holendrami. Mamy bezbramkowy remis. A drugi mecz w naszej grupie to Austria kontra Francja. I ze składu Austriaków wywalamy Leimera oraz Sabitzera. A z Francuzów usuwamy aż 3 piłkarzy, jest to oczywiście najwyżej oceniony Mbappé, a 2 kolejnych to Antoine Griezmann oraz Meunier. Symulujemy spotkanie i Francuzi wygrywają 2-0 po bramkach Komana oraz Dembele. I przechodzimy do drugiego meczu Polaków na Euro, gramy z Austrią. I po raz kolejny dzielimy się punktami za sprawą remisu 1-1, więc jeszcze nie zaznaliśmy smaku porażki. Zobaczmy na wynik meczu Holandii z Francją i Francuzi wygrywają 3-2. Także przed ostatnią kolejką w grupie Francja zajmuje pierwsze miejsce z 6 punktami. Nasza reprezentacja jest na drugim miejscu, ale mamy tylko 1 punkt przewagi nad Holandią i Austrią. Więc jeżeli chcemy awansować do 1/8, musimy minimum zremisować z Francją. I oczywiście liczyć również na remis meczu Holandii z Austrią. Ale zobaczmy, jak poradzimy sobie z wicemistrzami świata. I przegrywamy niestety 1-0. Więc już niezależnie od wyniku meczu naszych rywali na pewno nie zajmiemy drugiej pozycji w grupie. Ale zobaczmy, jaki będzie wynik Holandii z Austrią. No i Austriacy wygrywają 2-1. A to oznacza, że nas przeskakują i to oni awansują z drugiego miejsca. Holandia kończy swoją przygodę z turniejem, zajmując ostatnie miejsce w grupie. Przenosimy się do kolejnej grupy, a tam czeka nas starcie Rumunii z Ukrainą. Z drużyny gospodarzy tego meczu usuwamy tylko jednego piłkarza i jest to Stanciu. A ze składu Ukraińców usuwamy 2 zawodników. Pierwszy jest to Cygankow, oceniony na 83 overalla. A na 81 mamy ocenionych aż 2 piłkarzy, jest to Zinchenko oraz Dowbyk. Więc ze składu usuwamy napastnika Girony.
Symulujemy mecz naszych wschodnich sąsiadów i Ukraina wygrywa to spotkanie 2-1, a kolejny mecz w grupie E to starcie Belgii ze Słowacją, więc musimy usunąć 3 Belgów. Zatem usuwamy Kevina De Bruyne, Romelu Lukaku oraz Carrasco. A z drużyny słowackiej musimy pożegnać się z jednym piłkarzem i Lobotka oraz Skriniar mają 83 overalla i wybrałem, że w tej sytuacji usuniemy kapitana. Zobaczmy na wynik tego spotkania i Słowacy wygrywają 2-1, ale jak poradzą sobie z Ukrainą w drugim meczu? Tym razem to oni przegrywają 1-2. Belgowie kontra Rumunii, zobaczmy na wynik i Belgia wygrywa 3-1. I po 2 spotkaniach sytuacja w grupie wygląda następująco. Ostatni mecz grupowy Ukrainy i Belgii jest to spotkanie o pierwsze miejsce w grupie i Belgowie wygrywają 2-1. I żeby nie wyszli z pierwszego miejsca z grupy, Słowacja musi wygrać z Rumunią. Także zobaczmy na wynik tego pojedynku. I Słowacy przegrywają spotkanie 0-1 z Rumunią. Więc pierwsze miejsce w grupie zajmuje Belgia, a drugie Ukraina. Przyszła pora na pojedynki w ostatniej grupie F. Turcja mierzy się z Gruzją. I musimy usunąć tutaj 2 reprezentantów drużyny tureckiej. Także usuwamy ich największą gwiazdę, czyli Çalhanoğlu. A drugim piłkarzem będzie również środkowy pomocnik Kokciu. Z Gruzji usuwamy tylko jednego piłkarza, jaki będzie to zawodnik, to dobrze wszyscy wiemy, bo największą gwiazdą tej reprezentacji jest Kvaratskhelia. Także piłkarz z overallem 85 nie pomoże swojej drużynie. Symulujemy spotkanie i Turcja wygrywa 2-1. A w tej grupie mamy jeszcze reprezentację Portugalii i Czech, którzy grają teraz ze sobą. I z Portugalii usuwamy 3 piłkarzy. Najwyżej ocenionego Diasa, Bernardo Silva i aż 4 zawodników ma taki sam overall 86. Ale jeżeli musimy usunąć największą gwiazdę, to wybór nie może być inny niż Cristiano Ronaldo. Z Czech wywalamy tylko jednego zawodnika, jest to Szyk. I zobaczmy na wynik tego pojedynku i Portugalia wygrywa wysoko 4-1. Czechy mimo wysokiej porażki są zdecydowanym faworytem w drugim meczu z Gruzją. Więc przechodzimy do symulacji i pada remis 1-1. Turcja podejmuje Portugalię i Portugalia wygrywa swój drugi mecz w grupie. A to oznacza, że bez znaczenia na inne wyniki kolejnych meczy awansują z pierwszego miejsca. A o awans z drugiej pozycji dalej bije się Turcja, Gruzja i Czechy. Przechodzimy do spotkania Czechów z Turcją i Turcja wygrywa 3-2. Więc to oni na pewno awansują z drugiego miejsca. Ale jeżeli Gruzji uda się pokonać Portugalię, to mogą wyjść z grupy jako trzecia drużyna. Także patrzymy na symulację i Portugalia pozostaje dalej niepokonana. Wygrywają 3-2 z Gruzją i po fazie grupowej mają komplet punktów. Po 3 meczach zdobyli aż 9 bramek. Wszystkie mecze fazy grupowej zostały rozegrane, a to oznacza, że czeka nas 1/8 finału. A tak wygląda drabinka turnieju. I z tego co widać, praktycznie w każdym meczu 1/8 mamy zdecydowanego faworyta. Ale pamiętajmy, że wszystkie reprezentacje grają bez swoich gwiazd. Nie przedłużając, zobaczmy na wyniki meczu w fazie pucharowej. Pierwsze spotkanie to Węgry kontra Włochy. I Węgry wygrywają 2-0. Włochy bez Donnarummy, Bastoniego oraz Barelli nie poradzili sobie z awansem nawet do ćwierćfinału. A czy Niemców czeka ten sam los w meczu z Serbami? Przypomnę, gospodarzy tego turnieju grają m.in. bez Toniego Krosa. Przechodzimy do symulacji tego meczu i Niemcy również odpadają już na fazie 1/8 finału. Przegrywają 4-2 z Serbami. Jak widzimy, usunięcie 3 najwyżej ocenionych zawodników, nawet z takiej drużyny jak Niemcy, ma olbrzymie znaczenie. Pora na mecz Anglików ze Słowakami. Jaki tu będzie wynik? Zespół angielski przechodzi dalej, ale dopiero po rzutach karnych, więc było bardzo blisko kolejnej niespodzianki. Przechodzimy do meczu Hiszpanii z Szwajcarią i czy będzie kolejna niespodzianka? Szwajcaria wygrywa 2-1 i melduje się w ćwierćfinale, a Hiszpanie, grając bez swoich 3 gwiazd, żegnają się z turniejem. Kolejny pojedynek Austria kontra Ukraina. Wydaje mi się, że będzie to wyrównany mecz. I tak też było, bo dopiero karne zadecydowały o losie awansu. I to Szwajcaria awansuje do 8 najlepszych reprezentacji na Euro. Portugalia kontra Słowenia. Czy Portugalczycy bez Cristiano Ronaldo awansują do ćwierćfinału? Wygrywają 2-0, także awans jest ich. Zobaczmy, jak poradzą sobie Belgowie bez Kevina De Bruyne, bez Romelu Lukaku oraz bez Carrasco w meczu z Albanią.
i pewnie wygrywają 4-1, także awansują dalej. Francja kontra Turcja, przypomnę Francuzi bez m.in. Kyliana Mbappé, symulujemy mecz i mimo braku swojej największej gwiazdy Francja wygrywa 2-1. I ten mecz był ostatnim meczem 1/8 finału, więc zobaczmy jakie pojedynki czekają nas w ćwierćfinałach. I największym hitem będzie zdecydowanie starcie Belgii z Francją. I jak tak patrzę, to Francuzi i Portugalczycy są po obu stronach drabinki, także jeżeli będą wygrywać swoje mecze, to czeka nas powtórka finału z 2016 roku. Ale gdzie to do finału? Musimy rozegrać na początku ćwierćfinały i pierwszym takim pojedynkiem jest starcie Szwajcarii z Serbią. Przechodzimy do symulacji, Szwajcaria wygrywa 2-0, także awansuje do półfinału. Zobaczmy na wynik meczu Portugalia-Austria i Portugalczycy bez Cristiano Ronaldo idą jak burza, wygrywają 2-1 z Austriakami i meldują się w półfinale. Następny pojedynek to Anglia kontra Węgry i Anglicy wygrywają 3-1 i pora na hitowe starcie Belgów z Francuzami. Przechodzimy do symulacji, w meczu padł remis 2-2 i dopiero karne zadecydowały o awansie Francji do półfinału. I w półfinale zagrają z Anglikami, a po drugiej stronie Szwajcaria zmierzy się z Portugalią. Zobaczmy kto będzie pierwszym finalistą, Szwajcaria czy Portugalia i to Portugalia wygrywa 3-1. Także jeżeli Francuzi wygrają z Anglikami, to będziemy mieli powtórkę Euro 2016. Zobaczmy więc na drugi półfinał, Francuzi tak samo jak Anglicy osłabieni 3 zawodnikami. Symulujemy mecz i to Anglicy wygrywają 3-2. Ale zobaczmy, tutaj dogrywka zadecydowała o awansie. I co więcej, Francja wygrywała w tej dogrywce, ale niestety. Tak prezentuje się drabinka fazy pucharowej i wszystkie wyniki meczów, z wyjątkiem tego najważniejszego, finału. Więc bez przedłużania przenosimy się do Berlina na finał Euro Portugalia-Anglia. Dla przypomnienia Portugalczycy bez Diasa, Bernardo Silva oraz Cristiano Ronaldo. A zespół angielski osłabiony o Harry'ego Kane'a, Bellingama oraz Fodena. Pierwsza akcja meczu, strzał Saki, ale broni Costa. Ponownie Anglicy, ale znowu golkiper Portugalii. 35 minuta i akcja Portugalczyków, Mendes uruchamia Bruno Fernandesa, ten wbiega w pole karne i daje prowadzenie ekipie Portugalii. Więc mamy 1-0 w tym finale. Czy Anglicy odpowiedzą? Akcja Watkinsa, wbiega w pole karne, strzela, ale nie był to groźny strzał dla bramkarza. Saka przy piłce strzela sprzed pola karnego, ale po raz kolejny Costa. Z narożnika boiska Anglicy, dośrodkowanie na głowę Watkinsa i mamy wyrównanie w tym finale. Także pierwszą połowę kończymy z remisem 1-1. Pierwsza groźna akcja w drugiej połowie to indywidualna akcja Rafaela Leao, który strzał z 16 metra zamienia na bramkę, więc Portugalczycy ponownie na prowadzeniu. Alexander Arnold bierze na siebie grę, wbiega w pole karne i umieszcza piłkę w bramce. I po raz kolejny mamy remis. Rafael Leao zagrywa do Joty i dobrze interweniuje Pickford. Kolejna akcja Portugalczyków, Jota wbiega w pole karne i strzela efektywnie, bo piłka ląduje w bramce i mamy 3-2 dla Portugalii w 86 minucie meczu. Anglicy mają już niewiele czasu, Saka zagrywa na 11 metr, mamy zamieszanie i ostatecznie Portugalczycy wybijają piłkę jak najdalej od bramki. I drużynie Portugalii chyba już nic nie grozi, bo mają rzut wolny na ostatnie chwile przed gwizdkiem. Bruno Fernandes strzela nad bramką, a arbiter tego meczu kończy spotkanie, więc w wielkim finale wygrywają Portugalczycy 3-2 i to oni zostają triumfatorami tego odcinka. Jeżeli takie materiały Ci się podobają, zostaw łapkę w górę, napisz komentarz. Możesz również wesprzeć kanał, za co byłbym bardzo wdzięczny. I zapraszam na inne odcinki na kanale, które wyświetlą Ci się za 3, 2, 1.